blessy. Saptaki you de piki fugado and you de wan sudati. Jesus be wini de konde giu and saptaki asef Jesus de elipi aini you. Noti no mantanga giu, noti sanja gonta puyaso no mantanga giu because Jesus giwi a wini and a wini dati jaini you. Sabitaki you de sangaro taki you de, you no de san libis mataki you de. You na piki fugado and you de tanwa sudati in Jesus name. Blessy, me bali ala sama wa shwiti blessy odi ay nyane fuko unu Jesus. Lobi wanti dem maintain ni wani taki, we enke piki fu gadu, na we efarti ka woda ki Jesus agon tapu yaso. Gadu giwi ala makti na nga krakti, fu wakata pu dibri na nga eher legri. So na nga Jesus we de moro le ki wini mang. En afetija we winye kaba in Jesus name. Be blessed in Jesus name. Amen. Me balala sama blessé odina nefri c'est des chrétiens en oktu gino giuli bina gado ete yule ki chrétien ataki ta oli ini apasi fu gado agado sa gilibi protection joie ini Jesus name yu gino giuli bina gado ete ashki fina bible in Jean 10 verset 10 taki sata ko fu détruire ma gado ko fu gilibi kona gado fu sakisi alibi protection joie paix ini Jesus name. Hallelujah, me bali ibi lobiwa lobisa lobibala on blessé odina Jesus. Mi te amente a sofu bomundo kuwanga piki shatu wotu. Sagado pochamiati. Isabi ainda te a som sataki atanga ala sama identita kigado fika o t-shirt fudati. Ma mi confuta yuta kigado fika o gado changao. Le ici Marc 15 verset 33 jusqu'à 37. Apegado etakiangao pika apese figado se fb bali na uduva Christa ki papa saide fikani manoiti gado abe fikani asonwa kutaigo takigado afika ugado changao blessi wan vi eke piki fugado umutambegi omutankopo agadu yani tankaina agadu ya taki ibi stresa ikona wipasi ibi woko fusata wi manfu pori ala nyane mpu Jesus ibi sansa didibi beteki fubi umuteki ala baka nyane mpu Jesus umupori ala de woko fusata umanfu feti fusa wini umuwini ala de stresa ikona wipasi ala de sansa ikona wipasi ayanyane mpu Jesus Christus. Il est écrit dans Éphésiens 6 verset 1. Enfin, obéissez à vos parents dans le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement accompagné d'une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur terre. Amen. C'est aussi une façon d'honorer Dieu. Amen. Me baron odi, wan blessé odi na fuko Jesus. Nye gigaro garantangi fu di agi wi emam pikin fu kondegi wina akros misondu en fraf pues metei taki wi de moro leki wini mang en Jesus Christus is here and he blijft hier sami wan taki taki ala ibris di wasa kona wi sawi kona wi pasta de e kona wi pasi garo pai fu as di wasi dati na you will take your praise and deal nang asituasi dati. Amen. Hallelujah. Praise the Master. Blessy, lobiwan, blessy. Luan encourage wan sama social video ya taki indede ya uta ini begi ya unomu décourager uta ini begi bika sabi ina parole ataki awansadia inui abigi mo awansadia nyakontaku. Dus uta ni begi uno fele en sabtaki Jesus denangawi anofika anaifika unoiti en Jesus lobi en we say lobi to bless you.